Куыд загътам, афтӕмӕй ӕгас Ирыстон дӕр хуссарӕй цӕгатмӕ бӕрӕг кӕны ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бон. Алыхуызон мадзӕлттӕ цӕуынц ӕнӕхъӕн республикӕйы ӕмӕ нӕ сӕйраг горӕты. Уыдонӕй иу бабӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕ. Ныртӕккӕ ис Ленины номыл фӕзы. Уым Стыр Ныхасы уӕнгтӕ сарӕзтой бӕрӕгбоны кадӕн аив мадзал. Цавӕр, уый та нын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг йӕхӕдӕг. Сабинӕ, хъусӕм дӕм. Дӕ бон хорз, Бертӕ! Ирыстон ӕмӕ йӕ аивадӕм абон бӕрӕг кӕнынц сӕ рӕсугъддӕр бӕрӕгбӕттӕй иу ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бон. Ӕмӕ дӕу нӕ республикӕйы цӕрджытӕн се ппӕтӕн дӕр арфӕтӕ кӕнын. Ныртӕккӕ стӕм Ленины фӕзуаты цур. Ам Стыр Ныхас ӕмӕ фӕсивӕдон уӕнгты комитеты уӕнгтӕ сарӕзтой цымыдисаг концертон программӕ, аив дзырды конкурс ӕмӕ кафты хъазт. Сӕ хуыздӕрты схорзӕхджын кодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕй. Фембӕлдыстӕм уӕлахиздзаутӕй иуимӕ. Баззадысты, цы бынтӕ нын ныууагътой, уыдонӕй ӕппӕты зынаргъ у мадӕлон ӕвзаг. Цард кӕны ӕмӕ Руслан, дӕуӕн ныхасы бар. Ӕцӕгӕйдӕр нын нӕ фыдӕлтӕ стыр галуантӕ ныууагътой, стыр сахартӕ, мӕнӕ Европӕйы адӕмтӕн куыд сты, афтӕ, фӕлӕ нын ныууагътой уымӕй ахсджиагдӕр хӕзнатӕ. Уыдонӕй ӕцӕгӕйдӕр у йӕ ахсджиагдӕр, йӕ стырдӕр хӕзна нӕ мадӕлон ӕвзаг. Ӕмӕ абон фарста лӕууы, бахъахъхъӕнӕм не взаг, рапарахат ӕй кӕнӕм, фӕстӕмӕ дзы пайда кӕнын райдайӕм, ӕви ӕви нӕ къух ауигъӕм. Мӕ мӕнӕ ӕз куыд зӕгъын, къух ауигъыныл мах разы не стӕм, стӕй мын ацы фӕсивӕд ам абон ам чи бацархайдта, уыдон дӕр разы не сты. Уый тыххӕй архайынц, ис сӕм цыдӕр хорз хъуыдытӕ, ис сӕм хорз фӕндтӕ, ӕмӕ сӕ мах дӕр нӕ бон цас уыйбӕрц сыл фӕхӕцыдыстӕм, ауынаффӕ кодтам ӕмӕ абон архайынц мӕнӕ уӕхӕдӕгӕй уынут. Хорз Фатимӕ ӕмӕ дӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд! Адӕймаг цы взагыл дзуры, уыцы адӕмыхаттӕй у. Ды мадӕлон ӕвзагыл афтӕ тынг хорз дзурыс ӕмӕ ма абон ерысты дӕр рамбылдтай. Афтӕ зынаргъ дын цӕмӕн у мадӕлон ӕвзаг? Уый тыххӕй ма ӕз дӕн ирон чызг ӕмӕ хъомыл кӕнын ирон ирон бинонты. Мӕн фӕнды, цӕмӕй иууылдӕр мах дзурӕм иронау, ӕмӕ ме мбӕлттӕ дӕр дзурой иронау. Бузныг, Фатимӕ. Абон ӕппӕт республикӕйы дӕр цӕуынц рӕсугъд ӕмӕ цымыдисаг мадзӕлттӕ. Райсомӕй фӕстӕмӕ цӕуынц Ирон театры цур Къостайы цыртдзӕвӕнмӕ ӕмӕ йӕ лӕвӕрынц дидинджытӕ, кӕсынц сӕ уарзон ӕмдзӕвгӕтӕ. Наукон библиотекӕйы та байгом ирон чиныджы къуыри. Изӕры та дзы арӕзт ӕрцӕудзӕн ирон зарӕджы концерт. Архайдзысты дзы ансамбль Уацамонгӕ ӕмӕ адӕмон инструментты оркестр. Намысы аллейы та ӕнӕхъӕн бон уыдзӕн флешмоб «Дидинӕг дӕ уарзон поэтӕн». Изӕр авд сахатыл та Ирон театры кадджын уавӕры сӕхгӕндзысты театралон сезон. Уӕвгӕ, театр кӕддӕриддӕр уыд ӕмӕ у ирон ӕвзаджы рӕсугъддзинад адӕмӕн чи уарзын кӕны ӕмӕ йӕ аивады фӕрцы чи парахат кӕны, уыцы артдзӕст. Мадӕлон ӕвзаг нӕ туджы ахъары мады ӕхсыримӕ, йӕ алолайы зарджытимӕ, хистӕрты аргъӕуттӕ ӕмӕ таурӕгътимӕ. Фӕлӕ фыццаджыдӕр у мады ӕвзаг, ӕмӕ йӕ уарзӕм ӕмӕ йыл хъуамӕ дзурӕм. Бертӕ. Бузныг дын, Сабинӕ.